ariko iri jambo gusambana muzi ubusobanuro bwaryo. Gusambana, fata gusambana ukuri aka kajambo k'inyuguti ebyiri kavuga ngo na, ubundi ni akajambo kajya ku gikorwa gikorwa n'umuntu umwe kigahita kiba icy'abantu babiri. Kugenda, urumva ni umuntu umwe, nushyiraho na, kugendana. Kwicara, kwicarana. Kuvuga, kuvugana. Fata gusambana ukureho na, harasigara ngo iki? Gusamba. Ni igihungu kiri gusamba kigahura n'igikobwa nacyo kiri gusamba, bagahura bose bagahuhuka, bagahinduka iki? Imirambo. Yemwe bantu mumaze iminsi musamba, mwenda gushira mu mwuka, Imana ishimwe ko mwageze bugufi bwayo. Imana ishimwe ko urubyiruko rwaduteguriye igiterane. Imana ishimwe ko abashumba baduhaye umwanya kugira ngo twongere tuganire. Imana irashaka kongera kuduhembura tukaba duhembutse. Yeremiya arasenga aravuga ngo Uwiteka utwigaruye natwe tuzaba tukugarukiye, kandi dusubize ibihe byacu be nk'ibya kera. Yemwe bantu basanga isengero, yemwe bantu bahwereye, haracyari ibyiringiro. Yobu haranditse ngo harakebye ko nta igiti cyaba cyaratemwe rwose ko cyakongera gushibuka. Ye muntu waje imbere y'Imana we, haracyari ibyiringiro wa mujene ko igiti cyakongera kikagira gute? Kigashibuka. Ngo gipfa kuba igitsinsi kikiri mu gitaka, iyo cyumvisha amazi cyongera gushibuka nk'igiti kikiri gito. Ni weho wageze hano, biracyashoboka, haracyari ibyiringiro.